Agent 5 Naibag nga orasyo amin gagayem. Isagot mi ti umuna paset ti makalawas a serye tayo iti drama tayo ana paulwan. Agent 5 Asidegen ti karaw anak kay luganan ti bangkay ti baknang. Di kotse dagiti makipamunpon. Talaga baknang da. Mangaldot, nakasaganan ti Pancho na pangyusukan ni Tilungon. Wen, puroy. Ala, sinyasak nga ro ti driver ti karo. Kadituyen batog kinaarami din a Pancho ti pangibabanday ti Lungon. Puroy, nginginain ti Lungon ti bangkay. Talaga nangina day ta Lungon. Kas iti sigod, puroy. Ammo kun ti pampanunutom nga aramidan. Wen, pagkwartaan da ito'y apampannunutek. Kapampanaw pala dagiti nakipamumpon. Delikado ti pampanunutan. Imbagak aya nga itan ti panangalata iti nginginain alungan. Ha? Inton rabi. Tubenta ti Panchon. Alain ta dagiti napapatag abanag ngayon pasurot da iti bangkay. Sigurado nga do ti maalata. Nang runa iti alahas. Anyat sirbik ngay a caretaker dito yung kampusan to. No jak maaramid ti kay-kayat ka. Dahil tamo ti pagbilibakken ka mang Aldot. Nasirib ka. Kaano lang amin na nasursurok ti kastoy. No idi pa'y lakuma, bakna nga kumaitan. Mang Aldot. Mala, agsublita dito yung kampusan to inton rabi. Ken isaganak dagiti usarenta. Ken ti pangiluganan ta iti takawen ta alungon ti baknang. Rabiin, apay nga itakala ang asumangpa at puroy. Adala na patag ngay naramid ko di punirarya. Nanang. Aya, akat nangan kangarutan. Nalpasan. Apay ngay, tunggal sumangpet ka nga gapo iti trabaho, ibagam anangan kan. Umariknak kami na mabisina kon. Mga anak mo ten iti kantina iti asidag ti pagtrabahwak apo ni Rarya. Ala, makaamu ka nga road. Unkayam. Apay nanang? Malagip mo ni Sinyang akaadalam iti. Nanang, apay? Ay na anak ko, natayon. Itay laeng agsapa. Anya? Saan ka di anagaram ka idikan ko, ana? Nanang. Anyat impatay na ka, no? Natay anaganak. Kunada mo. Kasimat nga rod no kasta. Kunak man no impanda iti punerari a pagtrab-trabahwam. Awan. Impanda siguro iti sa bali a punerarya. Sapay dayjay ko matikayat ko nga asawaem iti. Nanang. Di na ka ngamin kayat tabal sa madur ka kano. Madurman siguro a iti trabaho. Dahil tamat ti rason. Makapaya di na kayat dagiti babae. Puroy. Natalgad mo ti trabaho, manang? Mas daawak nga rod. Na amin nga inararam mo. Awan apulos tinangaklungken ka. Jackson kayat ti agaran? Mapahayak to manay. Ay na. Padasaman nga armen ni Remy di tadaya. Bareng kayat nakaday chay. Ha? Tauray adayo abakbak tadamet ka ba ulan na iti bihag. Napadasa kong tinagaram iti bakbagat ngim iti siya. Ngamawan latta. Orno semut ngamin tabagbagim anak ko. Agdigos ka abiniga tapno na bang luka. Ninanang mo. Mala, inkakat iti silid mon.
Amok anabanog ka nagkapoy ti trabaho. Ala, mapan ka aginanan anak ko. Oh, at iti bayad, tinlakoy alungon kanyak. Agyamanak, Madam Laida. Maila kumutlan, dahito alungon. Ipasimpak ka dagiti para aramid ko iti lunglungon. Mayak tumanan. Madam. Gamne, sigurado kayo, kinipuroy, analinis ti trabaho yo? 100%, Madam. Kat ti bangkay? Impisok mi matlaang iti unag ti pansyon. Sinimento yo kumana imbag Huwin, Madam. Talaga analinis ti amin. Ala, tanangin nyo lang dagiti garaw yo. Tapno awan ti makadlaw kada kayo. Uroy, adda ka isang sangput a bangkay. Sikan ti baka mo kankwana. Madam, baknang kanit impalsa mo ka bangkay? Saan? Iso nga ordinaryo lang ti serbisyo na. Kasta ka de? Wan. Iba gamit ti para make-up ta di na unay ayosan ti rupa na. Basit mo't ti bayad na. Un, madam. Puroy, inted kumatankan ka, jay bingay mo iti naglakwan ta iti longon. Wan, hindi mo pa inted ti bingay ko. Iti naglakwam iti alahas. Tagay mo. Puroy, iso nga rod nga inayos ka nga aginom dito'y balay. Ta ited kuken ka. Mabitla nga. Atoy. 5 gasaut. Wen, nababalaang ti balor ti singsing ken kwinta sa naalata. Sigurado ka, dahito lang ti bingay ka. Wen, imbagak meten ken ka. Nababati balor ti balitok iti nangilakwak. Anya? Agdua-dua kan samet, Puroy. Saan? Apay, lukwen kaya? Si kamay? Uwan kaya. Inton bigat. May tabo ng di bangkay, asir-servisan me. Baknang ka de? Saan? Ordinary lang tilungon na. Awan mo't sirbi na nga ibagam kanyak dayta. Saan mo't gama baknang? Mabalin mo tatakawon ta tilungon. O tay lalakain. Jakla pagtatakunan ti lalakain alungom. Bagaklaan ta barang no kayat mo. Tay lakon ta matlaang ka ni madam. Ato pa'y lang ti kwartak ita, Puroy. Di lungon ti baknang ti kayat kong alain. Mala, aginom takit din, Puroy. Nay, si kamat gayam ti masabat ko dito ile, ideng. Wan, Puroy. At may saka ka day. Wan, apay? Itulnog ka ni di balay. Sa anak pa'y nagawig, Puroy. Ha? Sa dino pa iti papanam? Ija ospital. Sino ti na ospital? Ni adin ko Maria. Ha? Nay, apay, anyat sakit na. Kanayon nga min agsakit ti ulo na. Mga no gagangay la sakit ti ulo day jay. Apay, nagsinay ka. Kwa, o sige, labsan ka pa'y. Tama pa gumatang iti agas ana ereseta kan kuana. Kadwan kan. Total, lawan mo ti papanak ita. Saanan? Agyaman naklaangan. Sige Nagpinta sa talaga ni Ding. Nagtatonak matin kan kuana. Mawan namnamak. Ayatek lang iti arapap. Nay, kasla na unag ti pampanunuto mo anak ko. Apay. Nakita ngamin ni Iding Ijay Kabisera. Apay ko mano nakitam. Pintas latan ni Iding nanang. Saan ngagbalbaliw ti langana? Siyempre
Ado ti kwartada apang mingtinar na iti bagbagina. Bak nang tinagtaudan na pamilya. Nagpo daw pa'y. Unay kalaki din ay anak ko. Agpatingga kalatan dita. Aram mata ba imbaga ako nada. Ha? Manutawon mon. 30 san. Ngam aging gaitaawan pailang ti kaayan ayat mo. Talagan sa nga awanan ti agayat kanyak, nanang. Katagaram kalata. Bareng makasarak kanto iti babae, aparakan ka. Puroy, in ka man kasarita ni Edgar. Apay, madam? Last night, yabang kay asir-servisan tayo. Ibagam kan kuada no kayat na ti agkanta para iti last night ti bangkay. Uwan, madam. Ibagam talaan na di gitara na, ha? Uwan, madam. Mabitlaan. Apay, madam? Nilaan ka di Aldo ti agtaktakaw ka dagiti lungod, di Campo Santo? Apay, anadamag yun ta, madam? Adda kami na idanon kanyak nga adamay sa agrupo nga operate. Wano agtaktakaw matlaang kadagiti nginginaan na lungon. Anya? Imasidag kanyak ti may sa tao da. Ilaklako na kanyak di natakaw da alungon. Kasta ka di, madam? Wen. Saan lada kayo ni Aldo ti agar arami din iti kasta? Kasaritak to ni Mang Aldo at maipapan iti dayta panag... madam? Wen Ala, agtignay ka nga rudan. Kasaritam ni Edgar ako makanta iti natayan. Wen, madam? Kumusta ninsan, Maria? Anya ka ditipudpud na sakit na. Brain cancer. Anya? Iso nga impacheck up ko iti espesyalista iti utak. Kat brain cancer ti findings da. Anya? Insan. Kat gapotag dua-duaak iti findings ti doktor. Ora espesyalista iti utak. Nag-second opinion kami. Kat may sa ti findings da. Talaga a cancer of the brain ti sakit ni Maria. Diyos ko. Inawagak mo tenda mamakan pa iti Amerika. Kat, agawid da ka no, insan? Uwan. Nasayat nga no kasta. Insan. Amang ano saan amalasatan ni Maria ti sakit na cancer. Diyos ko. Ikararag tayo, insan. Sapel ako matamalasatan na ti sakit na. Ubing pa ni Maria. 25 na laan. Agyaman nagtanda ka, insan. Uwan, insan. Apaman anabasag ti text mo. Imaya kadagos. Ni, rimuaran ti doktor anang taming ni Maria. Oh my ka, insan. Sabtenta ti doktor. Ay na, nagbayag matan ni Puroy iti banyo. Ay niya nga tatar aramidin na dita. Ay man. Puroy! Itay ka pa'y dita unag. Anyat aramidam. Mabit lang, nanang. Ay nadara suma anak ko, tagbanyo akmal. Nagbayag kalakit din aya. Mabitan? Tarasam! Wag! Ay, nakalukon nga uling. Maturog samot din iti ulit ti banyo. Nanang, rumwarak. Anya, katnurabin, sa dino ti papalang. Ijayan damang Aldo. Aguray ka man, Puroy. Apay, nanang. Apay nga agnad-ngadal kang agsaw. Kas kalag sursurong agsaw. Onday to'y nanang. Saan ka mo't asigo da kasta? Kinunakmait, awanday to'y. Uno, nangataw ti presyon ti darab. Anya ti mapaspasamak ken ni Puroy.
Gagayem di uliwan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.